Hih dan a video bawl loh sawt in ah, khantohna lam tawh kisai video bawl ding in ah hong ngaihsun ing. Hello lawmte, cidam kim tek hia? Tuni sumzekna tawh kisai video hong bawl nuam ing. Kei ka min Sia Sing Pi hi in ah, Kawlpi ah Tabero Phiat Ten Tan, Pasian thu tawh kisai in ah khangnote pattatna pen 2022 kum bei lamah kipan toh khat ciangah kha khat ta, tua pen tun toh li mah in ah tua sungah ka sin ka hilh khat ahi financial freedom, tua sungah sumzek zia tawh kisai tuni i kum leng uh ding. A masa in ah sum i manphatna, tua pen ngaihsun bang ni maw, sum pen bang dan a man, a manphatna nang bang ci mu ci khat maw. Tua pen tulaitak na lungsim sungah na ngaihsun lecin, en ah mite in sum a cih ciangin ah a lungsim ah bang dawk, bang ngaihsun kha, ciang sum tawh bang ki-it thei, tua ngaihsun pak lecin. Ok, sum i manphatna pen, sum nei le hang pen mite in ah hong pi bawl, hong zakta. Tua ciang sum tawh pen i lei nop peuhpeuh kilei thei. Sum tawh pen mi ut banga kisawl thei. I nasep nop khat pen a manlang zaw deuh a kisem thei. Mi sanga sum a neite pen maipha kipia zaw, Kawlpau ah usapi kingah maw. Tua ciangah leitung bup in ah a tamzaw in ah i san pen bang hiam cih leh, sum pen leitung a dinga Pasian nihna ci in ah kisang hi. Tua ahih ciangah Paunak a lian 10, a neu 15na bang na ci hiam cih leh, hauhna in mihaute hu a, zawnna in mizawngte siasak hi ci. Tua ahih ciang hauhna i a thupitna lam pan en leng pen, hauhna in ah pen mihaute na hu zo, kha vang maw. Ahi zongin ah zawnna in ah mizawngte siasak zaw, i zawnna hangah kisia hi ci hi ve. Tua pen hih pen Lai Siangtho i cih, tua ahih ciangah sum i manphatna i gennopna ahi hi. Hih sumzekna tawh kisai pen financial freedom dongah paito dingin ah hih video clip khat ah pen tawmtawm ta maw, na part 1, part 2, part 3 ciangin ah bawl dingin ah, a tawpna hih ei a diakdiak a thu-um mite a dingin ah sumzek dan le Pasian i hong deihsak nopsakna pen bang hiam ci a, tua pen tel ngiat a i hih ding. Financial freedom, Lai Siangtho tawh kituak a ei mite in ah Pasian i hong deihsak nopsakna i ngah theih nading, tua thu a kikum nuam hi hang. Hi in ah, hi hang, hih dan in ah kong gen tak ciangah pen kei zong a tua financial freedom a ngah ci hi nai lo in ah, 2008 pan a kipan pen hih sum le pai haksatna, innkuan sungah gentheihna, sum neih loh i nop lohna ka muh tak ciangin ah, tua pan a suahtakna khat ka deih tak ciangah, koici bang hi leng hih Pasian piak nopsakna, leitung nopsakna ngah thei ding ci in ah kanto in ah, thu ngen in ah, hanciam a ka zon tak ciangah, thu ka theih pawlkhat tuate a kikum toto ding hi in ah, hih dan a thu kong gen tak ciangah pen tua thu pen ken a zo khin, kei pen a hau mang khin cih hi tuan lo in ah, a hiang a ka muh khat hi in ah, tua nang tawh kei tawh tua Pasian deihsakna mun ah paito leng ci in ah tua a kikum nuam hi hang in ah. Tua ahih ciangah hih pen Lai Siangtho tawh gawmkhawm a maw, in ah kikum to ding in ah, sep ding zong om ding, i lungsim ngaihsutna a kikhel kul zong pawlkhat hong om ding in ah, ahi zong a hih financial freedom course i video clip a tawp dong hong etsak a maw, tua zawh ciangin ah a kitangsam bangbang kikup nop khawng, dop nop khawng le zong tua kikum in ah, dong in ah hi khawm leng ci in ah zong hong hanthawn nuam ing. Tua ciangah kong thum nop khat ah, hih dan a video pen Pasian in ah hun pha hong pia in ah hi leh bawl toto ding, khantohna tawh kisai, ei mimal khantoh ding tawh kisai hi ta leh, tua ciangah gupkhiatna thu, Pasian thu lam hi ta leh, tampi a hun zui a bawl to ding in ah lunggulh ing. Tua ahih ciangah thu pawlkhatte pen kei ai tua muhna ahih ciangah pen cihnopna a khatvei ciangah kisang khial thei maw, tua pen tua ciang a hih pen kei hih Sia Sing Pi i muhna, amah i ai tua muhna hi ci khat nong telsiam ding uh zong thum nuam ing hi in ah. Mailam ah hih dan a tampi tak hih video te hong bawl ding in ah, tua panin ah mi tampi tak ding phattuamna, mi tampi takte ding ah nuntak kikhel nading deihsakna tawh tua in ah zom toto ding ci in ah lunggulhna nei ing. Tua ciang hih dan a thang pia, hong etsak tangtang te tungah zong nakpi tak lungdam. Tua ciangin ah, gen ding maw, nen dan theih nop, gen leng na ut pawlkhat uh om leh zong tua pen hih i comment te ah ahi zongin ah, Messenger hong pan ahi zongin ah lai hong khak un ci-in ah zong hong thum nuam ing. Tua ciang i thangahna om a leh zong pen like, comment tawh, share tawh tha hong pia un la, mi tampi takte adingin ah nuntak kikhel nading hi ci-in ah tua hong ngen nuam ing. Topa'n thupha hong pia ta hen.